Обществӑлла вырӑнсене тирпей-илем кӗртмелли программӑпа кӑҫал Канаш хулин паркне ҫӗнетнӗ. Ҫакӑн валли 6 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Халӗ канашсем уҫӑлса ҫӳреме кӑна мар, сывлӑха ҫирӗплетме те пултараҫҫӗ. Тӗпрен улшӑннӑ парк ҫынсене мӗнпе илӗртет? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Парка кӑҫал ҫу пуҫламӑшӗнче хӑтлӑлатма тытӑннӑ. Тӗп ӗҫе иртнӗ уйӑхра вӗҫленӗ. Халӗ строительсем тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Куҫа тӳрех курӑнакан ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – ача-пӑча комплексӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ хатӗрсем аякранах илӗртеҫҫӗ. Кӳлепесене йӑлтах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса вырнаҫтарнӑ. Кунта малашне каҫхине те ҫутӑ пулӗ. Строительсем хунарсене ҫак уйӑхра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ача-пӑча лаптӑкӗсене тахҫантанпах кӗтнӗ. Ҫакӑн пек чаплӑ хитре лаптӑксем туса пани аслисемшӗн те, ачасемшӗн те питӗ кирлӗ. Питӗ савӑнатпӑр эпир уншӑн. Ачасем те питӗ савӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ пӗр площадкӑран тепӗр площадка ҫине куҫаҫҫӗ, выляҫҫӗ, чупаҫҫӗ. Паркра ача-пӑча лаптӑкӗпе пӗрлех тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе сывлӑха ҫирӗплетекенсем хушшинче вӑйпитти ҫынсемпе пӗрлех тивӗҫлӗ канурисене те курма пулать. Ҫуммӑнах волейболпа вылямалли уй. Хальхи спорт тӗсӗсене кӑмӑллакансен шухӑшне те шута илнӗ. 3 миллион тенкӗлӗх скейт-парк йӗркеленӗ. Чупса сиксе ывӑнсан вара меллӗ саксем ҫинче ларса канма пулать. Паркра питӗ лайӑх кӗнекесем вулама пулать. Уҫӑ сывлӑш, сулхӑн, хӗвел те хӗртмест. Эп ҫакӑнта килсе кӗнекесем вуласа ларап. Кунта асфальт лайӑх та скейтборд валли те вырӑн тунӑ. Килсе ярӑнас шухӑш пур-ха ман роликсемпе. Халӗ парк чӑнах та канашсен юратнӑ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Ырӑ улшӑнусем вара татах пулӗҫ. Ҫитес ҫул хула администрацийӗ кунти тротуарсене юсама йӗлтӗрпе тата роллерпа ярӑнмалли ҫулсем тума палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгавакова.